A, dwie. Dwie, góra trzy. Dwie bardziej mi chyba. Już? No. No chodź, chodź. No chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Tak, chodź, kochanie, chodź. Zaraz was wypuszczę. Teraz z przód, tył. O, super, super. Chodź, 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 kochanie. Chodź, kochanie, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. No, chodź, przód, tył. Chodź, chodź, chodź. No, dobry pieseczek. Dobry piesek. Tu, tu, tu. Daj, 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 daj. O, dobrze, chodź, chodź, tu, tu, tu. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Dobrze, o, zobacz, widzisz, o, tu, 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 tu. No, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź. Elton, no chodź. Chodź, kochanie, chodź. Dobrze? Dobrze, dobrze, chodź. Chodź, no chodź, chodź. Chodź. O, zobacz, o, tu, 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 o. Tu, zobacz, no. No, chodź, chodź, chodź. O, chodź, chodź, chodź. Zastawiasz ręką go. Dobry piesek. Twoją rękę nakrywa, Paweł. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Dobry piesek. Dobry piesek. Dobry piesek. Dobry. Dobry Weź tą piesek. kromkę, żeby pysk nagrał. No, siad. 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 Dobry piesek. Siad. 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 Dzięki.